Om ini ada. Ah, mo pa mana, ana? Ini dia, Bang. Sudah lah, saya udah suka banyak. Dulu, kita sama-sama deng dorang. Mar, semenjak hari itu, kita so nda sejalan. Dorang so jao beda deng kita pe prinsip. Tapi, dorang bersikeras supaya kita musti mo gabung deng dorang. Kong, ini no yang jadi. Ta so bilang halus pa ngana. Cuma ngana mau to deng cara bagini. Ngana pe salah no. Kita kan so bilang pa ngana, kita nimau, mar jang paksa pa kita. Manyawan. Apa dong ini ya? Badiam ngana, itu bukan ngana pe urusan. Parampuang ja di dapur jo kwa mo iko campur. Sayang, so cukup jo dong aja siksa pa kita ne. Skarang kita mo kaluar dari pa ngana, kita mo bebas dari pa ngana. Saatnya kita mo balas pa ngana. Tunggu ngana punya. Kase waktu ngana 15 menit bapikir, ngana mau atau nda deng tu bisnis kita suruh pa ngana. Boy, kalu ngana ambe ni bisnis, samua tu ngana bole mo bli. Cuma satu yang kalah pa ngana, itu kalah pa parampuang. Atau dengan cara laeng ngana supaya ngana mo lia ta pe bisnis pa ngana? Hah? No. Weh! So gila ngoni! Bro, samua, lia, jang sampe talapas, kita mo kaluar. Hah, so bilang pa ngana. Nah, iko apa yang kita mau. Bawa kaluar jo pa dia. Oke, ya. Sadis ngana, itu yang masuk kepala. Shit, shit, shit.